Makkedai Nabitta nafodangi Sayyidina Ali, "Eh Ali, bacai paddoangengnge ri cappa sujudmu. Iyakko mubacai paddoangengnge ri cappa sujudmu, ri wettu dena makkai ulummu, yaddampengi manenni dosamu." Wah, luar biasa i paddoangengnge. Iyakko tabacai sebelum takka ulutta, polekko sujudta, naddampengi maneng Puang Allah Ta'ala dosa. "Rabbi inni zalamtu nafsi, faghfirli dzunubi, fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Rabbi inni zalamtu nafsi, sesungguhnya saya menzalimi diriku, ya Allah. Saya ini menzalimi diriku, ya Allah. Faghfirli dzunubi, addampengi kasi dosaku, Puang. Fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Degaga kasi wedding maddampengika, Puang. Sangadinna idi bawang, Puang, wedding maddampengika.